Estos son los momentos gatunos más inesperados. En el número 3, este gatuno recibió un masaje épico en sus pompis. En el número 2, tenemos a un gato poseído por el mismísimo espíritu del Cadeville. Y en el número 1, este travieso gato anda con unas pechugas que no son precisamente de pollo.